Well done. So hey guys, Ben Ingti here and welcome back to my channel. So what's up guys? I mean, कैसे हो आप लोग? Last, so kadokave sita mesen san nangpo. Lasi pini a-video along puthot chetong tholong apot chorolo. Lasi aphrangsi nangtum aphan kardom chipiklo, Happy New Year 2021, 2021. So well done. Lasi pini a-video abang ke nangtum, so pini a-video a-topic abang ke nangtum thumbnail along theklong thailo. Thumbnail pu a-meaning buji jilang mate lapu nang relations to me. Thumbnail pu a-meaning abang ke lahenlo, athe ke hala, pini YouTube along nangtum video langpo pulote la video langle aphrang picture do mati, laso picture aphan ke thumbnail pu pu dei. Thumbnail pusi pu. Lasi nangtum sitame la ne video langle aphrang ke picture do, laso picture aphan ke thumbnail pulo. So let's see, nangtum thumbnail along ketheklong ateng mate la ne video picture along ketheklong atengsi pini ne nangtum aphan nangthan ponpo, athe ke lahenlo. Pini ne nangtum aphan nangthan ponji abang ke isi a-app. Install atum, ya, install abang si ke-ongpo mane. Ne, nangthan bre. Kopi a-app ma? Hala, VMate a-app hai. VMate a-app la, lo download app hai. VMate a-app download lo pote lake download nangvekpo. Play It pu a-app ke download nangvekpo. Jongsi download le lang pote ne link along description nangpipo hai. So app download le lang pote sitame download et lo atum sitame hidden feature. So a-app along belek mane nangtum ketheklongle a-feature theklong thailo. Or ketheklongle lang a-feature dolang thailo. So video lang thuinon, nangtum kopisi ketheklongle lang ma? Lang chini ponpo. So let's start. Lasi video start te aphrang kadokave aphan ta choningrilo, athe ke nangli jongsi neli channel along kimi lang pulote kopilo keklem ni, aber la a-KR doi, a-KR a-color pen subscribe pu, lapen ne doji, ladak bell tin non, subscribe det non, anke subscribe detlo pote hala adung bell icon mate hala Christmas le ring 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 jingle bell ba ring doi, ladak bell tin non. After that bell tin lote all along bikong, anke ne kepost tin a-new video sitame nanglong nanglepo. So let's start the video. Pini a-video a-topic abang ke nangtum ta chinilo, nangtum la Play It pulo, a-app amen ke Play It pu a-app along hidden feature alam si chethan ponpo. So hidden feature, oh shamde, nangtum bi non, mane photo langbom ahut sitame video lang ponbom melo, and anything nang Facebook dambom ahut sitame video lang ponbom melo. How? Kaisa? Means koson pen lo pu nangtum matha thai. So let's start. So ne first phone along paklangpo, laso app first time. So that being said, phone along damnang ke. So hey guys, so aphrangsi nangtum aphone along kopilo keklem ni chini ma kadokave ta. So aphrangsi nangtum aphone along Play It pu app hai. La VMate le download lote Play It app ke download nangvekpo mati. So nangtum download tanglo pote, download le lang pote link description along nangpipo, hadak pen download non, lapen ke download le lang atum sitame. Yo, download tangtum abang ke la Play app along dammo. Anke isi a-video play pen nangtum aphan paklangpo hidden feature konatsi kedo ma. So kelang baju thuinon. So ne isi a-video play lo non, anke so video ne play lo non, anke so video apot nangtum FB dambom ahut sitame, photo langbom ahut sitame, mane nangtum phone ber hon ahut sitame nangtum lang ponbom longpo. Lason lo, lang ma? So well done, paklangpo. Nangtum so video play anke hala aber la speed pu adung isi doi ya, thalang dei, ne nangpaklangpo, speed pu adung isi pine doi, anke ne ber telo jo. Anke jo lason do. Anke laso pine he nang back ber na he, phone back ber na jo. Nangtum phone bell bom ahut sitame so video lang ponbom melo. Anpar ke ne jo. Nangtum theklonglo. Anke Anparke laso nangtum phone along gallery le dam tame, nahok le dam tame, so video play pon bom melo. So very nice app na nangtum. Ya, anke jo neli non Loon along damlo jo. Jo, Loon along le dam ta, nahok le dam tame nangtum la lang pon bom melo. So well done, achai na. So labangso pini paklang pon thupo, gallery along pon thupo hedi. Gallery along dam pon paklang dei. Ya, see. Photo lang bom ahut sitame nangtum video kelang ponji aphan kelong puso app along pen nangtum aphan. So kosonlo? Anke nangtum so a video apini he. Kosonlo, pathe tame dei, pathe tame, pathe chot tame he. Tang dei ne bebe. Pathe chot tame anparke. Jo. Jo, pathe chot tame. Mane la zoom san hoi niyom jal he na. San melo. Kepabi tu tha melo. Kenahok le bi ta melo, nang ripen pon bon bo. So lapen adung non isi hidden feature abang lahenlo. Atheke nangtum so video la a background music he mane laso a Loon a video apot nangtum Loon mane MP3 convert, kosonsi convert ji ma. Nangtum example nangtum VMate along damlo, ke VMate pen ka-download ke nangtum video si ke-download sitame nangtum a Loon ta nangji. A Loon ta nangji pute matha ri non, hadak pen Loon download teng ai nanglo. Atheke nangtum video download click na choklo, atheke nangtum so video apot MP3 convert me. Chelo MP3 convert me. So kosonsi nangtum MP3 convert ji ma lake non ne paklang po. So video longver te non anke anparke tangre. MP3 convert nangji abang lason jalo, la video longver te lo anke angsong la earphone aniyom ja do mati, earphone niyom ja he. Earphone niyom ja theklo abang nangtum, earphone isi headphone niyom ja he theklo ni, keda berte non. Anke plus back to video abang lo, anke isi abangke save to MP3. La save to MP3 abang le nangtum back click, anke nangtum a phone along a Loon ajat la MP3, MP3 puke kopi anti pu la, la a Loon he. La ta chi save det po. So a app abang lason helo. A hidden trick mane hidden feature abang la-an vet he. Sitame nangtum theklong atum theklong thailo, theklongle atum aphansi thanlo lapen ke la-an vetlo pini, pini abangke laso nangtum jongsi belek topic pen pini vanthu nanglang pute comment along than non. So la-an vetlo. So well done. So well, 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 mane a app nangtum theklong pen chok chok gaya hoga means a app nangtum theklong pen mesen mane isi a feeling dopo, mesen neta download long te. Dei, ma le ma. Sto chini atum chinilo, chinine atum aphansi so video ke thanlo lapen ke. Laso video jongsi mesen pulo tangte kopilo nang keklem nangji. Give me a thumbs up, I mean so video aphan like pinon lapen ke nangli jirpi jirpo atum aphan so video share tha. Athe latum ta kachini aphan lapen ke kopilo comment along than non next video mate non new video hai. Kopi a topic si kevan nangji ma, along kopi si kethekthe dolang ma. La don. Comment along than non kopi a topic a video si van nangji ma. And after that isi alam abang ke lahenlo. Laso a app hai la non ne nangthan a app Play It hai la install telang pute description along a link nangpipo, so a app link description along check nangtum, so app link anke hadak pen le install non dei. Install tame kate install te tame just ne ke a app link nangpi-etlo, nangtum ne halo dei. Lapen ke, lapen ke, lapen ke isi alam. Nangtum jongsi neliphan Instagram along nang follow le lang pute nang follow tame, all the link are in the description, description along nangpipo ne Instagram a link lapen ke Facebook along ta nang follow tha, link in the description. And lapen ke neli channel aphan la non nangtum kelang bom a channel aphan sitame subscribe tha, please. Anke subscribe bell te hala bell icon ta bell det non, anke ne ke post na new videos sitame a notification nang long nangle po. So Pini a-video abang ke la-an vetlo. Well done. Lasi bye bye, tata, see you in the next video. So, तब तक के लिए bye. Well done. Kurvangthu, okay.